Un gran bel basin, come Gain, Cesare leva nei lecci pristin. Un mucin de candila smurzata sul comodin, un po' de pater cerfuia, per il se segna e bella che stac, e il se indormentà. Filtrava un cicinin de lus di cocuncima e una rietina fregina buona de spantegà la prima prinadina d'un inverno anticipà. In del soggiret, sura i culini e la val, la luna piena le propinada cercal. La sbignà in dianto un po' sgangherà, col suo bel facion d'or lustere onest, impatacà su in ciel propri tu celeste. Lui si insugnava della sua allegra gioventù e di tanti amici oramai gheven più. Di moment bei passà coi suoi fedei e del destin Caïn che gli aveva portavia sicuramente oppresso la sua cara Maria. E la ribellion contro la prepotenza del padron e la fatica, oltre Pilà e la gran soddisfazione, tra Cœuf de Furment e l'œuf de Furmenton. Che la curiosona della luna la minga gulzade sedava una miss beatamente indormentà, contenta però deve schisciar l'ugin e mandà con tutto il cuor un gran bel basin. La perfetta semplicità è inconsapevolmente audace, dice lo scrittore.